гостях доктор наук Мурат Эрсус. Он работает в университете Гази в Анкаре, и он хочет познакомить вас с работой. Он перевел Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхо на турецкий язык. Давайте. Şereğini gerektirdiler. Manıklar Мин аан бастаан мин бэйэм туһунан кэпсэтиэхпин баҕарабын. Онтон бу теманы хайдах талбытым уонна бу тылбаас хайдах бүппүтэ ол туһунан кэпсэтиэхпин баҕарабын кылгастык. Мин бу кинигэни эһиги үчүгэйдик билэргит курдук саха олоҥхото элбэх тылга элбэх тыла тылбаастаабыта аан дойдуга тарҕаммыт. Ол эрэн биһи бу кинигэбит биир өттүнэн кинилэртэн атын буолаллар. Мин сахалы үөрэнэн баран саха тылыттан бу кинигэни тылбаастаабытым. Нууччалы билбэппин, ол иһин маннык сахалыы саҥараппын көп. Мен 10 сыл анараа өттүгэр манна кэлбитим. Сыалым-соругум биир этэ. Бу Ойускай суруйбут кинигэтин топпун саатан эн ааккын умнан кэбиһэбин, сороҕор ол эрэн билэбин, сорох табаарыстарбытын, коллегаларбытын барытын билэбин, сорохторун. Бу атын этээскэ, атын дьиэҕэ мин сахалыы кинигэлэр баар иһигэр олорон үлэлээбитим. Он кэлбитим күннэригэр үлэлиирбэр Ороһун уруйбут кинигэтин ылбытым. Ороһун кинигэтин уонна Ойуускай суруйбут кинигэлэрин тэҥнээн көрбүтүм. Ойуускай улахан баҕайы, Ороһун кыра. Ойуускай литературнай айымньы, Ороһун фольклорнай айымньы буолар. Ол иһин мин бэйэм олох ороһун буруйбут киэнин талан тылбаастаахпын баҕарбытым. Ол ылан бэйэм талан тохтообутум, тылбаастаабытым. Бу тылбааспытыгар сахалы биир сирэйгэ сахалы талан, атын сирэйгэ утары турар сирэйгэ туракты табар. 2004 сылларга саҕаланан үлэбит 2009 сылларга бүппүтэ. 5 сыл мин бу кинигэнэн үлэлээбитим. 5 сыл быһа мин бастакы сыл Дьокуускайга олорбутум, сахалы үөрэммитим. Ол эрэн бу кинигэни тылбаастыырбар мин үөрэммит тылым кыайбатах. Ол иһин дойдулаан баран эмиэ сахалы тохтообутум, үлэлээбитим. Биһиэхэ биир кылаат быһыытынан Пекарскай тылдьыта куоракка тылбаастаммыт. Эһиги үчүгэйдик билэргит курдук, Пекарскай Таттаҕа олорбут. Ойуускай Таттаҕа олорбут уонна Ороһуттар эмиэ Татта, Таттаттан сылдьаллар эбит, Таттаҕа бааллар эбит. Бу кинигэгэ тылларын барыта Пекарскай ылбыт уонна быһаарытын биэрбит, нууччалыы быһаарытын биэрбит. Мин нууччалыытын үчүгэйдик нууччалыы билбэппин, ол иһин тураактыта наада этэ. Тураакты Пекарскай тылдьыта 1944 сыллаахха бэчээттэн таһаарыллыбыта, бэчээттэммитэ. Бары томнара миэхэ баар этэ. Пекарскай тылдьыта Ороһун киэнэ, бу олоҥхото тылларын көрөн, ырытан баран, түн тылларын тылдьыттан булбутум, кэмтэн бу тылдьыт тохтообуппут. Туракты тылбастаабыппыт. Туракты тыллаһа бүтэн баран, редакция үлэтэ эмиэ ыарахан. Тоҕо диэтэр, олоҥхо айымньыта ыарахан темалары тохтуур, кэпсиир. Күлүс тыллар, сомоҕо тыллар наһаа элбэхтэр. Холобура, бу күн мин оҕолорго уруок ахтытым. Билигин ахтыыларынан дьарыктанабын. Убарыскай ахтыыларынан дьарыктанабын. Убарыскай ахтыыларын тылбааһын бүтэрбитим. Ол эрэн мин бэйэм тылбаасчыт буолбатахпын. Мин бу кинигэлэри тылбаастаан баран ырытабын. Холобура, манна ырытыыта эмиэ элбэх. Бу Игидэйи хайдах олорбут, Ороһуттар кимнэрий, Пекарскай ким, хайдах манна кэлбиттэр, Ойуускай ким, Саха сирэ ханна баарый, уонна сахалар олохторо-дьаһахтара хайдахтар, хайдах олороллор, тугунан тугу сииллэр, хайдах барытын манна биэрбитим. Холобур, айы усурут улаҕан кимий, айы нураҕа дьон хотун, айы сиэр тойон. Бөрсүт Бөҕө, Айхал Куо, Дьулуруйар Ньургун Боотур, Үрүн Уолан барытын билиэххин наада. Аллараа дойду, Үөһээ дойду, Орто дойду, Архан Дуолай уонна ким барытын манна арааран көрдөрбүтүм. Бу кинигэбитигэр ол эмиэ баар. Уонна бу манна итини манна бар. Холобура, бу иһиргэ Таттаны көрөбүт. Татта бу манна турар. Ытык Күөл Игидэйи барыта итиннэ бар. Уонна бу иһирэйбитигэр да манна көрөбүт. Манна олоҥхо дойдутун тохтара бар. Геройдара ким кимнер бааллар. Кимнер олорбуттар. Аллара дойдуга кимнер олорбуттар. Барытын мин бу кинигэттэн бэйэм холобура манна хоруйбута Айыл Умсур удаҕан кэлбитэ. Айыл Умсур кимий? Оны хуруйабын. Айыл Умсур уонна Дьулуруйан Ньургун Боотур хайдах сибээстэр? Он барытын Акчарай барытын үчүгэйдик билэбин. Уонна маны мин токка баран ылбытым. Архив. Архивге баран bir саха хотун миэхэ көмөлөспүтэ. Бу ксерокопиятын миэхэ биэрбитэ. Бу ксерокопияны үчүгэйдик көрөбүт. 1895 сылларга Ороһуттан Пекарскай хуруйбута. Пекарскай киини. Онна Пекарскай 1905 сылларга бу материалы бечеттеппит. Петербург куоракка, Бөтөрбүрг куоракка. Убарыска эттеринен Бөтөрбүргке bunu бечеттеммите. 1904 сэттэҕэ эһиги улахан учуонайгыт Эргис тохтаабыта, нууччалыы тылбаастаабыта. Мин эмиэ үлэлээбитим, билигин итинник кинигэ буолан таҕыста. Манна бу кини бу национальнай библиотека үлэлиир хотуннар миэхэ олох тохтаабыттара, көмөлөспүттэрэ. Мин Ороһун киэнин мантан ылбытым, Эргис матырыйаалын. Онно бу токка оло мин Турцияга төннөн баран дойдулар эмиэ кинилэри этэбин. Ики хотун бар этэ, бу токка үлэлиир. Хайдах этэр, бу кинигэ таһын оҥороччу. Кинилэр миэхэ анан ол кинигэ таһын оҥорбуттара. Ксерокопиялаан баран, кинилэр бэйэлэрэ оҥорон бэлэхтээбиттэрэ, таһын оҥорбуттара. Мин ол кинигэни үлэлээбитим 4 сыл, уонна кинигэ буолан таҕыста. Мин үөрэбин, бу үлэбит бүттэ. Билигин ахтыылар үлэтинэн дьарыктанабыт. Ахтыылар параграф параграф. Убарыскай хас параграф хуруйбут. Мин тохтаабытым, нүмердээбитим. 106 13 параграф хуруйбут барахсан. Бу 106 13 параграфка тугу кэпсиир. Эдьигээн, Киллэм, Дьокуускай, Үт, Бөтөрбүр уонна 122-гэ диэри бу олоҕун кэпсиир. Кэнниттэн сахалар туһунан тохтаабыта кэпсиир. Сахалар олохторо, дьаһахтара, халымнара, хайдах күтүөт буолаллар, кийиит буолар барытын үчүгэйдик кэпсээбитэ. Ол эмиэ сыанаҕа таһаарыллан таһаарыахха наада, биһиги аан дойдуга тарҕатыахпытын наада. Мин итинник үлэлээтим. Bir топу мин бэйэм ахтыыбын кэпсээн баран бу тыл этиитин бүтэрэрбин баҕарабын. Ол ахтым 2 сыл анараа өттүгэр өссө манна кэлэн bir нэдиэлэ үлэлээбитим Дьокуускайга. Дойдулуурбар эһиги билэргит курдук биһиги Москваҕа түһэбит, кэнниттэн Анкараҕа көһөбүт. Мин Москваҕа үчүгэйдик билбэппин, ол эрэн бу кыһыл площадь диэн этэллэр. Онно барыахпын баҕарбытым. Онно bir кэргэн, bir дьиэ кэргэн, bir эмээхсин, ики сиэнэ. Мин кинилэри көрөн баран бу киһилэр саха диэн билбитим. Ол эрэн кинилэри кытта сахалыы саҥарбаппын, саҥарбатахпын. Кинилэр саха диэн өйдөөбүтүм. Чугаһаан баран дорообо диэбитим, соһуйбуттара. Bir омук киһитэ Москва куораттан сахалыы саҥарар. Туохтаабыттар эбээ диэбиттэрэ, мин кинилэри эппитим. Саха тыла аан дойду таһымыгар тарҕаммыт тыл диэн тылтаабытын кинилэрэ кинилэри кытта кэпсэппиппит, хаартыскаҕа түспүппүт ол кэнниттэн кинилэри кытта. Фейсбукка эмиэ мин уурбуттум. Итинник буолла. Мин маннык биир теманы бүтэрбитим. Олох астынабын. Эйиэхэ эйигин кытта маннык кэпсэтэрбэр эмиэ астынабын. Бырастыыгын, сорох тыллар сыһа саҥарарбын бэрт мөлтөхтүк саҥарабын, ону үчүгэй билэбин. Онсуз буолла, элбэхтик практика, практикалыыр эйгэбит Турцияҕа билэрбит курдук ол ол иһин итинник улаханнык саҥарар буоллахпына, эбэтэр мөлтөхтүк саҥарар буоллахпына миигин бырастыыбын. Кинигэбиттэн Bir algı, алгыһынан эйигин мустубут дьону алгыахпыт баҕарабын. Бэйэм талбыт кыра үспэс строка. Олох курдук этэр буоллахпына дьэ омук киһиттэн олохо буолбат. Дьэ буол. Оҕолорбут биэкэйдэрбит Ханна бу уһуруллубутун эһиги билэргит. Ай айга сиэр тойон ай нураҕолдьун хотун орто дойдуга оҕолору түһэрэллэрин иннинэ кинилэргэ алгыстары бу алгыстылары этэллэр. Айталы уонна Дьулуган Нургун Боотур орто дойдуга түһэллэр, мөлсүт тоҕо кинилэри атаарар. Мөстөҕө кинилэри атаарар, ийэлэрэ уонна аҕалара ытыыллар, ол эрэн бу алгыстарынан кинилэри кинилэри бу алгыстарынан этэллэр. Оҕолорбут, биэбэкэйдэрбит төрүүр оҕону төрүүр оҕону уйалыы, иитэр сүөһүнү көрүөлүү, киһи сүөһү төрдө буолун, өлбүтү өрүһүйүҥ, хоппуту ситиҥ, илин атаххыт ибирэ суох буоллун, кэлин атаххыт кэбирэ суох буоллун, охтоохтон охтуман, саалаахтан самныман, уоттаах харахтаах утары көрбөтүн, татар тыллаах таба эппэтин, сымыттааҕар бүтэйдик, балыктааҕар кэлэҕэйдик олорун, диэбэкэйдэрбит диэтилэр барылара. Мин бу тыллары туракты тылбастыырбар астынным. Саамай бүтэйик этим саха кэрэ, кырдьаҕас уонна байтыл. Биһиги түрк норуот буоларбытын быһыытынан бу култуураны илдьэ сылдьарбытыгар эйиэхэ махтанабыт. Бар буоллаххына bir-iki этиини оруоллаахпын, эппиэттиэхпин баарабын, бириэмэҕитин элбэхтик алыахпын, ылыахпын баарбаппын. Ыйытыылар баар. Туракты? Турактырдан. Оччоҕуна бу мин тылбас алгыһы туракты эйэһэ иһитиннэрэппин баҕарабын. Маны үчүгэйдик өйдүөм. Мин бу тылы, саха тылын туракты тылбастыырбар хайдах этиэххэ наада, олох тохтан тылбастаабытым. Анам-минээн бэйэбин уонна бүтүн тохпун миигин тохпун сүрэхпин биэрэн тылбастаабытым. Мээнэ буолбатах. Бу тылбас буоллум диэн, эбэтэр доктор наук буолабын диэн, бу тылбаһы оҥорботоҕум. Тоҕо диэтэр бу буну bir киһи ааҕан баран сыаналыахтаах. Ол иһин биһиэхэ бу үчүгэйдик тылбас наада, үчүгэйдик тылбастыахха наада. Уонна биир киһи өйдөөбөт буоллахпына, тураактыр бу тылбас буолбатах. Дьээ-буол. Дьээ-буол диэн тылы тураактыр тылбааспыт буолбут, тылбааһа буол. Ол иһин дьээ-буолу биэрбитим, аллара түһэрэн баран, бу дьээ-буол диэн тыл хаһан этэллэр, хайдах этэллэр, ханнык ис хоһоонунан өйдөбүллээхтэр. Уруй айхал, уруй айхал мичил буоллун. Бу туракты тылбаа хоох, апчарай туракты тылбаа хоох, өгрөпүнэ туракты тылбаа хоох. Ол иһин бу тыллары мин аллара түһэрэн баран тух биэрбитим. Абааһы тылын туракты тылбаа бар, ажара аймағын, оймағын туракты тылбаа бар, хоох, болбат. Ол аллара түһэрэн мин быһаарытым биэрбитим. Бэйэтин топпун оригиналин манна киллэрбитим. Тоҕо диэн бу тылбаас буолбатах. Абаһы диэн тылы тууракты тылбаастыыр буоллаххына, туоханы оҥорбуккун буолар. Үчүгэй тылбаас буолбат. Çocuklarımız, оҕолорбут диэн холобура тулларыттаҕас хатырыктаах тоҥорон мастаах, тууракты тыллаах хайдах буолуохтаах улахан мас уонна тулларыттаҕас хатырыктаах. Ол тууракты тылбааҕа kocaman ağaçtı, ол эрэн kabuğu kolay soyulan, kabuk tahırca kolay soyulan diye. Дьэ бу çocuklarımız, оҕолорбут диэн, оҕо тууракты çocuk диэн, çocuklarımız, yavrularımız doğan yavruyu beleyerek, bakılan hayvanları, bakılan hayvanları çitleyerek, çitleyerek, iter söğünü körüölü, körüölü diyen çitle, çitleyerek, körüölü. Canlı mahlukatın başlangıcı olun. Hihi, söğühü, törde boğulun. Tör, başlangıç, törüt, törde boğulun. Ölmüşü hayata döndürün. Ölbüt, ölbüt, ölbütü, ölühüyün. Tın bir yerin, kut bir yerin diye. Ölmüşü hayata geri döndürün. Töttürü hayata geri döndürün. Kaçıp gideni yakalayın. Kopputu sitin. Kopput. Kopputu sitin. Ön ayaklarınızın engeli. İlin ataklı ibire soğuk bollu. İlin ataklı ibire soğuk bollu. Kelin ataklı arka ayaklarınızın manisi yok olsun. İbir kebir. İbire ho, kebire ho. İkenlere bir maygınlığı sol tarafta. Turaklı engel mani. İki tane atın, iki atıntınla bir bütün. Tok üçgen olonko tılbah ırahan üçgen iyinleyekken adı. Onu arka ayaklarınızın manisi yok olsun. Okludan oktu oktuman. Okludan sakınmayın. Sağlaktan samlıman, yaylıdan korunmayın. Keskin bakışlı, uattak karaktak, utarıp körbötün. Tatar tıllah taba ebbetin, bu ağzından güzel söz. Çünkü tıl taksıbat diye konuşmasın, sussun. Atakın sapsın diye derler. Yavrularımız, canlarımız, yumurtadan daha habersiz. Sımıktağa üteydik. Sımık, turaklı yumurta diye derler. S, Y boğlar. Sol, yol, S, yel kurduk. Balıktan daha sessiz yaşayın. Balık tağar, balık balık tağar kemereydik olurum diye turaklı var içindik bütün. Bu tılbaz Irahan. O da bu Ubarız ve Barakistan tılar össe Irahan evet. Togo diye dedim. Manlık bir parara Nutça tılın sabdığala elber Nutça kurduk kuruduk. O ihin niye o Irahan kelle o deneyimi bitebitin eçken, killen, jakuska, üt, Irahan olup olurgut. Eğer bir mahtana kul bağırabın, bana kelbitker, migin istibikker, ulahan mahtar. Ondan kinigeni bihin sudarıstımabıt toqtabıta, beçetlerite. Eğigi bin Rusya manna kelem bara, bilgi üçgeni filedik. Bu manna kinigeleri olok üçgeni taharatçılar. Üçgeni taharatçılar. Bir yaka bu kinige haçıstıbata üçgen, bu bir sudarıstıba bu kinigeni toqtabat bor boska bir yeretçi. O eren menekiye bir yere bir yeretler, öydü, öğretler ki yeter bir yeretçi. Ondan karşıda soğuk bile bu olan bir yeretçiler. Minene bu kinigeni manna kelen eğer adam eğitim kıtta bu kinige tuğunan sinergez bitten olup örgütüm mahtal. Min eğitim bilemin. En toka var. Periodika var. Periodikada olok oturumundan buruldu bu tokları çiçi bitimin, hasbıtın. журналлары уонна хаһыаттары барытын манна туһаммытым. Марат буолан уонча сыллаата, 2 тыһыынча уонча сыллаата. 2 тыһыынча 3 4 сыллаата. 4 5 сыллаата. Онно буолаана арай кэллэ, эдэркээн оҕо буолла дии. Этэр миэхэ бу туох Кыым хаһыатын наада диир. Сөп Кыым хаһыаттары бүтүннүүтүн көрдө. Оны мин ыйытар буоллам дии. Бэйэн бу туохха хаһааммыны диир. Бу хаһыат тоҕону көрдүн дии диибин. Онто саараама ол эһик тускутунан мин тугу да буруйум буола. Бу мин туох чинчийэбин, ол онно миэхэ наада диир. Сөптө. Биһэ диэлбытыгар хин балай да 2-3 ый үлэлээбит. Туох даҕаны олус үчүгэй сахалыһымарар. Ити иттигит дии. Саарама аха, саарама диэн тылы туттар, ончу диэн тылы туттар, уонна олох булгуччу диэн тылы туттар. Биһи буоллаана тинник сахалы хаҥарбатахпыт ыраатта. Билинник кырдьык. Оннук буолбатты. Онтон мин олох ити бу оттон соһуйан ыйтар буолам дии. Эн биһиэхэ кэпсээлэрим хантан сылдьаһын били сахалы хантан хаан кимтэн кииннээххин дии. Ону буолан бу Александра Никифоровна, ким Анастасия Васильевна баар этэ, Таня баар этэ, мин баар этим. Дьэ биһиэхэ эмиэ ол кыра туох оҥорбута. Төгүрүк остуол оҥорон биһиэхэ бүтүннүүтүн кэпсээбитэ. Хантан сылдьарын, ийэтэ аҕата кимин, ханы үөрэммитин, тоҕо үөрэтэрин, тоҕо үөрэтэрин, уонна бу биһи хаһыппытын тоҕо чинчийэрин онно бүтүннүүтүн кэпсээбитэ. Уонна биһиги дьэ хаартыскаҕа түспүппүт, ону Мурат буоллаҕына ол хаартыскабытын ыытыам диэтэ. Аха. Билигин эттэ. Дьэ ол хаартыскабытын ыытыам диэтэ. Инньэ биһи күтүбүт Мурат. Хаартыскабытын уонна дьэ олох биһи эмиэ үөрэбит. Биһи библиотекабыт эһиэхэ уопсайынан көмөлөстөҕө дии. Эптэ. Биһи аха биһи фондабыт эһиэхэ көмөлөстөҕө дии. Инньэ биһи эмиэ үөрэбит. Биһи биһи эмиэ олус үөрэбит уонна олох үчүгэй баайдык үлэлии сырыт, олох дьоллоох буол уонна то саха сиригэр кэлэ сылдьан буоллаа дии. Улахан баһыыба. Ты говоришь по-якутски? Бу литература Учись. Улахан махтал. От всех нас я хотела бы сказать ему большое спасибо. Это действительно наш читатель, не посторонний человек. Ну и хотелось бы пожелать ему успехов. Бүгүн ыалдьыттарбытыгар бу библиотека коллекциятын администрациятын атыттан улахан махтал. Саха тылын кырдьык наһаа үчүгэй баһылаабыт олоҥхону тылбаастаабыккыт наһаа улахан. Сүҥкэннээхэй дьыала буоларын ыйытыахпытын баҕарабыт. Сахалыы тылын хаһааҥҥыттан үөрэппиккитий уонна тоҕо именно олоҥхо? Чопчу ол. 10 сыл буолла. Именно олоҥхо тоҕо олоҥхону талбыппын. Мин бэйэм фольклор кафедратыгар учууталлыыр. Биир кафедрабыт фольклор тематын, фольклор тематын чинчийэр. Сахалар Сибииргэ маны улахты тыбыс олус ыарахан условияҕа диэки олороллор. Бэйэм бу теманы ылыахпар эмиэ Турцияҕа миэхэ эн тоҕо сахалар саха сиригэр баратын баҕарабын диэбиттэрин. Сахалы саамай улахан тылдьыт Пекарский оҥорбута, ол тылдьыт турақты тылбааһа баар. Тылдьыт бар буоллаҕына тылы өйдүүргүн уонна баһылыыргын чэпчэки буолар. Өттүрэ эрэ туруйаххын наада, тыллыытыгар туруйаххын наада. Ол эрэн саҕа иһирэ тылны дьон бу дьон барыта мин онно эмиэ эппитим. Саха сирин туһунан ол киирии тыл бар бу манна туох миэхэ хайдах сыһыаннаспыттарын, дьон хайдах сыһыаннаспыттарын киирии тылы бар бар. Ол манна сылаастык истиҥник миэхэ көмөлөспүттэрэ. Бу үлэ тахсыбыта, бэйэм үлэлээбитим, ол эрэн эһиги сыһыаҥҥыт эмиэ миэхэ наһаа үчүгэй этэ, аһаҕастык кэпсэппиппит. Онно мин манна олорбуппар туох да куһаҕаны көрбөтөҕүм, олох үчүгэй күннэрим ааста. Фейсбукка суруйаллар, кини манна бэйэтин дьоллоохтук көрөр диэн. Мин олорор хоспор манна суруйбутум. Мурат билигин Дьокуускайга барбыта бэйэтин үчүгэйдик көрөр диэн тохтообутум, буруйбутум. Ол күнне он сыланнар өттүгэр кэргэнэ оһох сылдьар этибит. Билигин кэргэннэммитим. Биир кыыһым буолла. Сахалы ат биэрэппин баҕарбытым. Сахалы аттарын барытын чинчийбитим. Мантан табаарыстарбар эппитим. Миэхэ сахалы кыз аата туох буолуохтун диye тураахтын майгыннаахха наада. Политиката быһыытынан элбэхтик чинчийбиппит, ол эрэн биир да тылы була иликпин. Эр киһи буолар буоллаххына, ол буоллаххына нургун үчүгэй, нургун буолар этэ. Ол эрэн Бегүм диэн ат биэрбиппит, биир кыыспыт бар, ол ыйдаах кини. Мин манна олоруулар тугу да кинилэр мин манна астынар дойдум буолан быһыытынан миигин зонаабаттар хайдах олоробун диэн эппэттэр бар үлэбит итинник эйиэхэ улахан махтал улахан махтанабын.